Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil aliyyil kabir al-alimil khabir jalla 'anil syabihi wal kuf'i wal mathil wan niddi wan nadhir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul basyirun nadhirul hasyir. Ba'athahu Allah bil haqqi rahmatan lil alamin qabla qiyami yaumi tublas sarair. Sahabat dan teman-teman channel kami yang semoga selalu diberkahi Allah dimanapun Anda berbahagia. Di kesempatan video kali ini kita beranjak menuju biografi Syekhul Islam Ibn Taimiyah setelah kita membahas Al-Imam atau biografi Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah di halaman 186. Langsung saja kita bacakan. Syekhul Islam Ibn Taimiyah kathura munadhiruhu wa mukhalifuhu min ulama'i asrihi wa man ja'a ba'dahum. Dzakara minhum Ibnu Hajar Al-Haytami Taqiyuddin As-Subki wa Tajuddin As-Subki wa Ibn Jama'ah wa Ibn Hajarin Al-Haytami nafsahu wa ghairahum min asy-Syafi'iyyati wal Malikiyyati wal Hanafiyyah wa antaqadu 'alaihi umuran ya'takiduna annahu qad kharaja biha 'ala ijma'i ulama'i asrihi minha al-qawlu bi qidamil 'alam bin naw'i wan nahyi an ziyarati kuburil anbiya wa syaddir rihali li ziyaratil kuburi wa tawassuli bi ashabiha wa mas'alatin fi talaqi bi thalathati hal yaqa'u thalathatan. Banyak yang mendebat beliau, banyak pula yang berbeda pendapat dengan beliau dari kalangan ulama sezaman dengan beliau dan juga ulama-ulama yang datang setelah beliau atau yang hidup setelah beliau meninggal menyelisih pendapat beliau. Ibnu Hajar Al-Haytami mengungkapkan di antara mereka yang berbeda pendapat atau menyelisihi beliau adalah Taqiyuddin As-Subki, Tajuddin As-Subki, kemudian Ibnu Jama'ah dan Ibnu Hajar Al-Haytami sendiri. Dan masih banyak lagi dari kalangan Syafi'iyah, Malikiyah dan Hanafiyah. Mereka mengkritisi perkara-perkara yang mereka yakini bahwasannya perkara-perkara yang diutarakan, dikemukakan atau yang menjadi sikap dan pendapat Ibnu Taimiyah tersebut keluar daripada ijma ulama-ulama yang sezaman dengan beliau. Di antara permasalahan yang dianggap keluar dari ijma ulama adalah dikatakan bahwa Ibnu Taimiyah berpendapat bahwa alam atau alam semesta ini memiliki sifat qidam, artinya la awwala laha atau la awwala lahu. Jadi alam ini tanpa permulaan. Padahal beliau tidaklah berkata demikian dan bukan momen kita untuk membahas masalah yang cukup pelik, rumit dan sangat panjang ini. Kemudian juga dikatakan beliau melarang untuk berziarah kubur menuju makam-makam para nabi dan juga memprioritaskan atau sangat memotivasi untuk mengadakan perjalanan mengunjungi makam-makam dan bertawasul dengan para penghuni kubur. Dan pendapat yang berikutnya adalah yang menjadi perbedaan di antara mereka adalah satu masalah mengenai atau dalam masalah tolak. Apakah orang yang mengucapkan talak 3 itu yaqa'u thalathatan amla? Apakah terhitung langsung talak 3 atau tidak? Wa kana sabru ibn Taimiyah 'aziman 'ala talabil ilmi wa kana imaman zahidan fil hayati la yanzuru ilaiha. وكانت محنته الكبرى بسبب الحاسدين والحاقدين الذين كانوا يحسدونه على تلك المنزلة العظيمة التي وصل إليها وقد أدخل السجن أكثر من مرة بسبب ذلك وقد اشتد البلاء عندما اشتكوا عليه في مصر فطلب هناك وعقد مجلس لمناظرته ومحاكمته حضره القضاة وأكابر رجال الدولة والعلماء فحكموا عليه وحبسوه في قلعة الجبل
sanatan wa nisfan ma'a akhawaihi wa 'ada ila Dimashq thumma u'ida ila Misra wa hubisa fi burjil Iskandariyah 8 ashhurin wa ukhrija ba'daha wajtama'a bisultan fi majlisin hafilin bil qudati wal a'yani wal umara'i wa takarrarat bara'atuhu wa aqama fil Qahirati muddatan thumma 'ada ila Dimashq. Beliau memiliki kesabaran yang luar biasa dalam menuntut ilmu atau mencari ilmu. Beliau adalah seorang imam sekaligus orang yang sangat zuhud dalam kehidupannya, tidak sama sekali tertarik dengan godaan dunia. Ujian terbesar beliau adalah disebabkan oleh kedengkian orang-orang yang dengki dan juga orang-orang yang iri, yang mereka dengki terhadap beliau karena kedudukannya yang begitu tinggi di masyarakat yang beliau telah capai, dan beliau dimasukkan ke dalam penjara lebih daripada sekali oleh sebab kedengkian tersebut. Dan ujian beliau bertambah berat ketika orang-orang dengki tersebut melaporkannya kepada penguasa di Mesir. Maka beliau dicari, kemudian dibuatlah satu majelis untuk mendebat beliau dan dihakimi. Dihadiri oleh para qadhi atau hakim dan pembesar-pembesar daripada tokoh-tokohnya pemerintahan dan ulama-ulama. Maka mereka pun memutuskan untuk memenjara beliau di Qal'atil Jabal 1,5 tahun lebih kira-kira ya, bersama 2 saudaranya. Kemudian selesai dari penjara itu beliau kembali ke Damaskus dan dikembalikan lagi ke Mesir dan ditahan kembali di Menara Iskandariyah selama 8 bulan. Kemudian beliau dikeluarkan setelah dan kemudian beliau berjumpa dengan seorang penguasa di sebuah majelis yang penuh dengan para hakim dan orang-orang tertentu dan para penguasa, yang ternyata setelah diteliti kembali beliau berlepas diri atau terlepas dari semua tuduhan. Kemudian beliau tinggal di Kairo beberapa saat, kemudian kembali ke Damaskus. Nampaknya Damaskus adalah tempat tercinta bagi beliau. Wa'ada fuqaha'u Dimashq ila munadaratihi fima yukhalifuhum fihi wa taqarrara habsuhu fi qal'ati Dimashq thumma ufrija anhu bi amri sultanin Nasir Muhammad ibn Qalawun wastamarra fi tadrisi wa ta'lifi ila an tuwfiya fi sijni qal'ati Dimashq an 67 aman. Beliau ternyata didebat lagi setelah berada di Damaskus oleh para ulama lainnya, para fuqaha, dan dalam hal-hal yang mereka berbeda pendapat dengan beliau, dan kemudian beliau ditahan kembali di sebuah qal'ah di Damaskus, di sebuah penjara atau benteng. Kemudian dibebaskan dengan perintah Sultan Nasir Muhammad ibn Qalawun, dan kemudian beliau melanjutkan tugas utamanya, yaitu mengajar dan mengarang atau menulis kitab sampai beliau meninggal di penjara ya. Beliau meninggal di penjara